Джокускайдага национальный художественный музей уна бюллетеньа педагогический колледж биргеле херсубленье или батастлар. Оттан улуска турорлубут музей кюхэджер бустапката Югус Джонсенгеритинылла. Бюллю коротыгар 6-ни 19 күнүттен национальный художественный музей слушая мир дейін көхесылджар бұстапкатын арыдды. Оны тәңе республикаға сүрбе бәхей сүбілуйді қожаратынан бюллютаға педагогический колледж ихінен үлелер ұшутал музейгар виртуальны экскурсия терілінді. Ол күрдік сахабы цирен атырбыт құдығынюктарын 15 қартыналарын бюллю коротын ұлуғын ұлықты оқтыра ұшутал музейгар турбут бұстапкаға кәлін елі қарақтарынан көрір қықтанылар. Бұстапкаға кәрбіт жон салға турар соро қартыналар Play Market-тан қашайды мыт анал программы нөңі тілден керелілерін ордық сәңәрділер. Телефоны табылған, абырып информация про картину. Бүгін Национальный художественный музей онны бүлітеға педагогический колледж енегетін бірге өлелерге сөбілен баттастылар. Музей залының выставка экскурсия күндік деп яқтыз. То есть қаптыналы бекеп сейіп, экспонаты бекеп сейіп, ол постоянный бол баққа. Кем-кем хангардылдан яхтах, то есть бо билю кого-то лохто ахтаба, улусу лохто ахтаба, келеннер джукускенга хатам барокера хожон, манде келеннер бо национальный художественный музей улейлерин кытта, адарбут улейлерин кытта, чугасыхан билсихан көбіртахты. Эти курды қаз бирди бүлі олықтағы, әдер үтчат, оғылар, бұл ұстапкаға сылджан, атырбыт құдығынюктар бұт қартыналарын сәрген, кәріға өтеуға тардығылыра үрдеуден әрінебіт. Анна Василева, Некенти Колесов, Саха телевидениета, бүлі